Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madi hita sa luhut na. Hurian itu hatta di parmingguon sa Januari tahun na baruon tapai huti hukma jamita na pinatomu-tomu ni opuye porus HKBP ima na nienet sian opat Musa bidu onom ayat 24 rodi ayat 27 songonom ma tersurat disi hata pasu-pasu ni malim saya di pasu-pasu jala di ramoti jahuba maho di pasodakko jahuba mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopakkon jahuba mabuhina tuho jala di pasaor homma dame tutodim ikut songonima appe honon nasida gwarhu jahuba tuhala Israel asa au mamasu-masu nasida ido yang gosahatna debatado mual ni pasu-pasu hamu akadongan ganup ruas ni huria Kristen Batak Protestan na hinaholongan di ganup inganan di Indonesia nang diduru ni Indonesia di bagasan guar ni hatta Yesus Kristus loas hamu majolo au atas guar ni sudi perhubas ni huriatta di hatopan dohok di distrik songoni nang di akka resort huria pos-pos pekabaran Injil dohot lembaga ni huriata ima aka partohonan nagu tiki dohot partohonan nasugu tiki padohot aka perhalado naso partohonan di sadok huriata makorasi hamu dohot hataon di bona ni tahun 2020 sadaon selamat tahun baru madi hamu saluhutna horas tapuji ma debatata situlu sadai na mangulut ngulut tamar sada-sada boy hita tol hasian tahun 2020 tu tahun naik baru 2020 sadaon tamado hita marlas ni roha dohok mamuji-buji debata perdenggan basai ai atik pe bahat situtu do nadu do na tadupi dohok tabulus songona kana porsea di tahun 2020 tarlumubi hinorhon di pandemi COVID-10 sia na manusai ngolutta sairap do ibana dohot hita ganup tapasangap magwarna ay atik peta adupi hinamaol ni ngolu-ngolu parsahiton hagugutan nang habut ni roha saliling satau bolo 2020 toktong do diramoti ditogu-togu jala diparbadiai jala dipalua Tuhani kita tung holong ni rohana midah hita jol manatino panai di sadok portibion ay nunga jupang be vaksin maralohon COVID-10 siai jala marusaha do pamaretatta paadokkon doho masagi hossa tu sadok rahyatta asatung margogo pamatang ta mangalo COVID-10 siai atik pedang taboto do pesadia liling nari asabui ris adong vaksini parsauli hono ni akabangso di portibion tama tapuji guarnai aidang saut be siap honon ni COVID-10 siai ngolutta dang di pasobu ibana hita terus manaon tumatangis hira anak ni manu naso mariduk jala tamata puji guarna ai diurupi do hita satia manang uduk patupa 4M di ngolu nang ulauta songon sinosoan ni pamaretatta tu hita ima mar masker majaga jarak mamuri tangat ta ias dohot manulak marsaur dohot bahat zolma manang patupa kerumunan arop doroha boy hita ganup ruas ni HKBP patupa 4M jala moloboi gabe siti ruod di akka dongat tasaripe sabagas hobar jabu nang tu akka na di humaliang tabe dalatta gabe pasu-pasu tu portibion tung tapuji tu hatta sialani padongan yonna tu hita di tahun 2020 manatap mahita tujulu somaldo tapasukutto di bonani ganup tahun suku-sukun na mangihuton songo dia do ulaning ngolutta marsasahalak
di tahun 2020 sadaon. So dia mahita madalaton ngolutta asaboy ta dungdung natatahi dapat na niluluan Jepang na jinalahan di tahun 2020 sadaon. So dia mahita akan aporsea di Kristus Yesus na marsaur di bagasan Huria Kristen Batak Protestan patupahon ulawan ni Huriai di tahun 2020 sadaon di Tirket Hatopan distrik Resort Huria nang pos-pos pekabaran Injil songoni nang di lembaga natahubasi di Hatopan nang di Ganup Huria nang di Ngolutta marsada-sada di tonga-tonga ni panukunion na songoni di bagasan sadarion hata ni debata mamakulingi hita dan apalah pengazarion manang soso-soso taringot tu dia masih patu pauta jalo songot dia hita bangulu di taonon songon ruas ni HKBP nadinggan marsaur manidangi dohok marasini roha jaladang hatana na manguhumi hita namurama dia butuh bagasad dosa on ia hatana tu hita sadarion alaya pala hata pasu-pasu do di pasahat ibana tu hita di bagasad sadarion dina tapa adu-padu buhitta tu ibana di bagasan tangyangta debata mual ni pasu-pasui ai apala debata mual ni pasu-pasui nama masu-masu hita sadarion ido nama katai do hita sadarion jalama masu-masu hita ai apala hata pasu-pasu pinasahat na tu bangso pinilit nai marhite malim aron na jului ido hata na tu hita sadarion hata pasu-pasu pinasahat ni malim aroni nunga gabe hata pasu-pasu pinasahat ni debata tu ganup hita sudut na tumua dohot na poso ima hita na marsaor di HKBP na taha holongi huria ni Kristus Yesus pinajongjong na luwi 150 sia tahun na salpui dohot na pinar mudu-mudu na satu partikian digital dohot pandemik COVID-10 sia di tikion hata pasu-pasu nai di pasahat tu hita HKBP marhite akan naposona akapadita saya di pasu-pasu jala di raboti jahuba maho di pasodakko jahuba mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon jahuba mabuhina tuho jala di pasaur homma dame tutodim daktagamon solas rohatta pirtoditta tabba gugutta hiras rohatta jala hirpas lakatta dung tabigi tarimang-rimangi tajakkon taauhon tahaporsiai jala tahaposi hata pasu-pasu nasiat tu hattai ganup do hita salilingon naong tarpasu-pasu sialani hata pasu-pasu naong tajakkon sian ibana marhite akan naposona asalam takas di hita tuatta na pinasu-pasu ni dibata sasada mual ni pasu-pasui denggaddo patorangon onopsa hata pasu-pasu nai tu hita ganup parjulu debata mamasu-masu hita di bibel tai ia hata nahinakam ni hata pasu-pasu dang pejek manang sempit di hata Indonesia alai hibul sahibul-hibulna komprehensif holistik jala integratif partodion psikologis sinadongan namaragami persauran manang relasi sosial politis dohot na asing dohot do dihakam hata pasu-pasui pinopar sinadongan tano hahipason dohot na asing alai dohot do nang akan asing naso haguarak kita dison isarah habisuhon nang akka inovasi kreativitas alani unang mata papijik pasu-pasu na itu hita alai jakom madito dim pasu-pasu na itu hita sadarion nang di tahun na dungi unang uloy pangatusion na papijik pasu-pasu na itu hamu jakon halasomma puji maibana paduahon debata mangaramoti hita marhiti akadalan na nabuhi dohot na subuhi at tusatta adong marhiti akka hazamotot tasadiri adong marhiti akka na mangula di keamanan ni negaratta nang di akka na patibbo imunitas ni pamatangta adong marhiti akka na diduru ni hatawotta nang di partikian digitalon ramotan di debatado hita taonon
tarlu bobi di partikian dohot inganan na digohi akka ancaman na tarida dohot naso tarida hita. Jakon jala halasom ma pangaramotion na dingulum di taunon. Tangyangta diramoti ma tong bangsotta maradupon akka si partahi hajahaton nanaeng manggaori dohok manusai ngulu ni negaratta. Patuluhon, Jahoba pasodakkon bohina tuhita ganup. Nadidok nai ima ibana sadiri pasodakkon nadinggan. Labas niroha marhite harorona sadiri nadigobarkon marhite hata bohina. Juk do hata pasodakkon bohina on digobarkon di bibiltai di bagasan pernguluan na tongon mangadupi hasusaan hagugutan di simaroi bana paluahon daktagamon maluang ulut dasyat akan nasongoni di taunon alai tapapos marohatta na paluahon na dohita marhite na ibana sadiri paluahok kita ganup dorahita nuaeng makkilalahoni di palua maakahitaon dongatta si solhot sian sahit kopit sa pulusiay nang sian ragam mara nanaeng manusay ngulutta. Paupaton, debata mara siniroha midahita. Danga dong hita nalias siad dosa naso marhagaleon. Alay sa darion mara siniroha do ibana midahita. Dang dibalosson akadosa nang hahurangat tay di taon na salpui. Di bagasan ulaon ni Yesus Kristus doi di patupa ibana sa sikop na. Dang diuhum ibana hita sadarion alay diasi ido. Palimahon debata madopakkon buhina tuho manang tuhita. Hata madopakkon patuduhon na ditongat-tongat tado ibana. Dia hadir. Molo ditudalhon ibana do buhina sian hita Roma akahasusaan tu tonga-tonga ningulutta. Alay molo didopak kon buhina saud ma palumehonon na pasu-pasuna tu hita, tu keluargata, tu huriata, tu bangsotta. Paunopon, debata pasaorhon dame manang hata hebir salum. Salumna, ima haluaon na hibul, ima na malua sian mara, sian hajahaton, sian hapuguson na sumalin dohot haluaon namar hatigoran ima damai yang adil. Ala songoni hape bagas dohot bidang ni pasu-pasu di debata natajalo sian debata di ganup panobaon manang perminggota di bagas jorona dohot diinganan na asing isaran di persekolahan nang dijabu ala soadong dope godung garijana dohot ala ni kopit 10 sia macarikot kita dibona ni taunon maka maulatehon pasu-pasu ni dibata pangaramotion na sodang ni buhina asi ni rohana nang damena jakon mai sadarion nang di ari-ari naroon di tahun 2020 sadaon topot toktong ibana di bagasan permingguan rap dohot akkadongat tas haporseaon ay disido ibana pasahat pasu-pasuna marhiti akkana posona. Unang magabi matsohot hita maddoho di parsaoran panobaut tu ibana di gereja secara terbatas jala uduk tu protokol kesehatan nang dijabut tabe ala di patupa pamaritatta pembatasan marpungu di akka inganan parsaoran nina torop. Ay disido hita majakon pasu-pasuna siala ni namaragam sidalian. Ay nang di partikian COVID-19 tarbahen hita do mardongaton internetisasi patupa ibadah online streaming dohot na asing nai majakon pasu-pasuna ay disido hita majakon pasu-pasu marhite akan naposona. Amen. Selamat tahun baru madi hita saluhutna tabe mardongan tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-butar martangiang mahita.